Befana! Ecola qua. Con 6 reali. Tira un pugno così perché sei reale. Befana! Porta el patin dela vecia! E io pago. Sai com'è che c'è qua? Oh, e me ga vendù una roba. Hai visto il fuoco? Sì o no? Hai visto il fuoco? Che roba è quella lì? No, no. Basta! Dire che fuoco là, che fumo. De là, va de là. E de là cosa è? Matina, sera. Cosa basta, Ginevra? La scatola. La scatola. Ehi là, ehi là, Ginevra, cosa fai? Vai in mezo, dico. Mario, vien qua. Tutto bene? Tutto a posto qua? Tutto bene, eh? Tutto bene qua? Come io sono? Bene.